ail ran, mae'n i fod yn gyfle gwych iddyn ni fod yn dewis yn well be'r replacement oedden ni'n cadw o ran Defaid. Oedd yn gyfle iddyn ni fod yn monitro data ac yn iwsio'r data yna i fod yn gwella ddiadell o flwyddyn yn lle jyst pigo o ran edrychad, mae'n gwybod sut i dewis be sy'n neud o'r yn ffarm ni, be sy'n gwerthu gyntaf, be sy'n mynd off y ffarm, fel dyna. Cynhyrchu mwy elw gobeithio. O, dyn ni'n meddwl dyma dy'r ffordd ymlaen. Dyn ni eisiau cofnodi beth gynnu ni ar y ffarm a gweithio hefo'r environment i fod yn gwella a cynhyrchu bwyd iach, a gweithio, cael lles y pridd, lles yr amgylchedd, ac yn diwedd i fod yn neud lles i'r busnes hefyd.